Okay, Freunde der gepflegten Unterhaltung. Weiter geht's bei Dead Island. Ja, pass auf. Do sin mer stehn geblieben. Do is jeder Kasperl. So you wanna burn those bastards or what? Ach so, möcht am Nadel kommen. Ja, gut. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. Und wir kriegen wieder mal einen Molly. Pass auf, wie schaut's denn aus? Meine Aufgaben. Die Hauptquest. Black Hawk Down. Untersuche das Wrack des Hubschraubers. Ja, pass auf, zum Warmmache. Vergriffen. Insulin. Das haben wir. Und das befindet sich da drum. Ja gut, haben wir gleich. Mann, für uns ein Kinderspiel, oder? Tät ich sagen. Legt er seine Karre mal. Oder zwei. Bank of Banoi. Der Cash Truck. Den hab ich doch in der letzten Aufnahme geklaut. Was sagt er? Ach so. Kann ich mit dem fahren? Nicht, gell? Ich glaub, dass ich mit dem flüchten kann. Wenn ich mich recht erinnere. So mal. Die Tür laut. Ja, dann nehmen wir den da. Der fährt ja genauso. Ich komme. Geschwind. Ältere Hinweise, was sagt er? Ich kann sie behalten. Oh, hier da. Ein Tramper. Bring him the pain. Hier da, möcht er mitfahren. Geht nimmer. Der Teddybär. Na, warte mal. Insulin, oder? Teddybär, Mann, hab ich schon. Das, den Teddybär hab ich schon. Den muss ich grad abliefern. Aber jetzt suchen wir das Insulin. Für den Burm. Der da drin. Ja, ich hab nicht. Null aber. Ein Damischer. Klopf, klopf, ich bin's. Bin der Hausmeister. Ich soll was richten. So, das war der Alk. Ein Ausweis. Pass auf, Insulin. So, mir her, wo is er mit? Ja, Baby. Du dumme Kuh. Weg damit. Das Gnack abgehaut. So, das war mein Drink. Anything useful? Stock, breinig. Wie schaut denn aus, Insulin? Da drin? Ach so, da drunter. Verknüpfung. So, Herr Urlauber, wie schaut's aus mit uns zwei? Wollen wir uns anfreunden? Nicht, gell? An Freundschaft noch hinter nix. Dieser Depp. Schlagen hab ich da. Ja, das, weg is er. Insulin. Da san ma richtig. Ja gut, bissel Cash, gell? Brauch ich. Hello? Danny. If anyone can hear me, I'm trapped in a lifeguard booth by the beach. I'm surrounded by the infected and they're clawing to get in. My brother? I need help. If someone can hear me, hurry! He must have sent you, right? Thank you. I'll just wait until this kicks in. Wait until Luke gets here. Was is denn da los? Wer stöhnt hier? Immer diese versauten Zombies. Nice. Oh Gott. So, wer treibt da Sauereien? Den erschlag ich. Aha, da is er, der Saubär. Pass auf. Ich schmeiß ihm die Gasflaschen ins Hirn. Oder nix. Aber hallo. Ja. Scheiße. Ja, Mann, steht auf Klingen, so, oder? Ab und zu mal. Ja, pass auf, das Insulin hab ich, oder? Das heißt, jetzt muss ich wieder zurück. Mehr oder weniger. Mein Schatz. Hab ich den schon? Auch noch nicht. Der Black Hawk Down. Dann schau ich gleich da oben. Weil ich grad da bin. Eine Deo-Bombe. Der genagelte Stock. Mein schwerer Hammer. Der Baseballschläger. Der taugt grad nix, das Klump. Ja, jeder, ha? How about I do that again? Komm her. Ja, rotzfrech. So, der Mülleimer. Hat natürlich nix. Mit den Toren. Da kann ich was sammeln, kann das sein? Ja gut. Verschlossen und zugemacht. Und da hat er ein Ausrufezeichen. Was heißt denn das? Help me, please. So, sie. Jessica, du da drin. So, eingepackt. Please. Bei die Plätschü. Ja, Babe, gerettet. I need your help. Okay, gute Frau. Please. My husband. He's bleeding. Can you help us? Er blutet, wer? Er? We need help. Achso, hier da hinten. Ah, Holzbrettel. Moment. Erst plünder die, bevor ich helf. Hell, worth taking a look. So, bissel Money, gell? In den meisten Fällen schot des nix. Okay, die Damen und Herren, bin ich soweit. Come closer. Der Roger Nelson. And this is my wife, Jess. We were driving like a bat out of hell when I saw that broke-down car. Part of me said, "Forget about it." But I couldn't. I couldn't do that and live with myself, so we stopped to see if we could help. The driver must have been in shock or something, because he threw himself at us like a crazy guy. I had to kill him. But this was self-defense. I was protecting myself. You gotta believe me. But you know what? He took a bite out of me, man. Shit. I think I got whatever he had. Rabies. I don't know. Fuck. Who the hell knows? But can you get Jess out of here? If I start to lose it, I don't want to bloody hurt her. Verdammter Schatz. Bringe Rogers Ehefrau Jessica zu James in Leuchtturm. Yes. Hey, man. Thanks. Should take her to the lighthouse. My brother James should be there. He'll take her in. Ja, Mann, soll mer recht sei. Und die muss ich net umfahre. Da muss ich gleich sei. Scheiße. Na gut, hilft nix. Babe, steig ei. Ich bin der beste Fahrer weit und breit. Wir sehen. Ja, Babe, wie schaut's denn aus? Steig du ei. Ja, pass auf. Die hab ich schon mal abgeschleppt, gell? Haufi zum Leuchtturm. Der Leuchtturm, ja gut, das war nicht weit. Geht ja noch. Ja, Freunde, schlechte Sicht. Der Fähreninsel. Ja, Baby, wie schaut's denn aus? Kotzt du schon? Noch nicht, oder? Ich mein, bei meinem Fahrstil kann da schon mal das Kotzen kommen. Freunde, da habt ihr nei. Der könnt euch rüberjägern. There are people living in the lighthouse? Ihr redet mit Jessica. Ja gut. Aber nur kurz, gell? Thank you. Can you check on my husband? Was sagt die? Nachschauen, das tu ich nimmer. Hat er vergessen. Eine Eigenbau-Doppelklinge. Nimm ich. Wenn ich Platz hätt. Hab ich en Platz? Ein Eigenbau-Hackmesser. Stufe 13. Nimm mit. Können wir schon brauchen. Okay, Babe, bin fort. Oder möcht ich noch was? Nicht, oder? Ja gut. Wunschlos glücklich. Und ich saus jetzt da ei. Zu dem Wrack von dem Hubschrauber. Wobei, warte mal. Dann nehmen wir die Beine. Where the hell did I put that? So, da galoppieren wir wieder da oben. An den fauligen Leichen vorbei. Hallihallo, keiner da? Sonst werd ich immer mit Freude begrüßt. Diamond Beach. Ja, pass uff, da is en Bunker. So, wie is die Lage da unten? Noch friedlich, eh? Ändert sich aber gleich. Oh Gott. So, da hinten, hä? Sucht er was? Aha, er sucht mich. Dumme Sau. Hat das überzeugt? Hat nicht überzeugt. Aber das. Stay the fuck down. Okay, dann reißen. Dieser depperte Baseballschläger. Pass uff, noch en Drink. So, pass uff. Das Wrack vom Helikopter. Das brennt da hinten ganz munter.